Grupu Feto Parlamentár Timor-Leste husu governu atu fó apoiu ekonomia no valoriza inan-feton sira ne'ebé prodús tais iha rai-laran. Membru GMPTL, atuál deputada Lúcia Taiki, iha nia deklarasaun polítika, husu Parlamentu Nasionál tenke tau konsiderasaun ba komemorasaun Loron Mundiál Feto, no konsolida feto nia partisipasaun iha vida polítika no ekonomia iha Timor-Leste, liuliu feto maluk sira ne'ebé prodús tais Timor. Ho nune'e maka bele fortalese ekonomia feto nian, no GMPTL hakarak reforsa feto maluk sira husi Rezolusaun Parlamentu Nasionál númeru 2/2022, iha loron 25 fulan Janeiru, hodi aprova no halo protesaun, prezervasaun ba tais husi governu atu oinsá mak bele promove no valoriza instituisaun ba Loron Nasionál Tais. Iha sestu lejizlatura, liuhusi Grupu das Mulheres Parlamentar Timor-Leste, tau konsiderasaun boot ba iha komemorasaun Loron Feto Internasionál, ho hanoin atu konsolida feto iha partisipasaun polítika, líder feto sira iha Timor-Leste, hodi kontinua asegura, inspira no tulun feto maluk sira ba iha dezenvolvimentu ne'ebé desta vez komemorasaun ida-ne'e ita foka ba iha empoderamentu ekonomia feto. Hodi fortalese ekonomia feto nian, GMPTL mai ho hanoin hodi reforsa espíritu husi Rezolusaun Parlamentu Nasionál númeru 2/2022, de 26 fulan Janeiru, institui o Dia Nacional do Tais i aprova rekomendasoens ao governu para protesaun i prezervasaun do tais, objetivu atu promove, valoriza, prezerva autentisidade ba tais rasik. No Importante tebes atu órgaun implementadór, liuhusi liña ministeriál ba asuntu refere, hodi fó apoiu ekonómika ba feto maluk sira ne'ebé prodús tais, nune'e bele posibilita ba dezenvolvimentu indústria têkstil ne'ebé kompetitiva. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.